Nos ta tin un par di luna ku nos a train kaba konhuntamente ku e grupo ku nos tin pará nos tras. Nos a asistí un kompetensia na Miami, e ta un kompetensia riba nivel basta haltu. Nos muchanan a prester hopi bon, nos ta super kontento ku esei. E ta un kompetensia praktikamente 80% ta hendenan di Rusia, desendensia di Rusia. Manera den e mundo di ritmica e miho miho atletanan di mundo di olimpiada semper ta bin di Rusia. Nos a tin e honor di conoce hopi atletanan olimpiada cu a presencia varios olimpiada, a gana medayanan na olimpiada, medayanan di mundial y cu eigenlijk nos muchanan tambe por a presencia esey. E disiplina mi ta bay lag'ele pa e Adriano. Nos a competi den Nos a competi den e sistema USAC, USA Gymnastic, y nos muchanan a representa den nivel tres, cuatro, cinco y shete. Dus practicamente cada categoria tabata tin aproximadamente 50 mucha y nos muchanan a sali entre tres cu cinco lugar. E ta ta basta pisa e competencia, pero anan a haci su best. Nos a train, esaki ta e prome competencia cu nos a participa despues di tres aña di pandemia. Manera boso sa na Aruba nos ta e unico club di gymnastic y esey ta haci cu nos tabata tin hopi tempo sin competi pero nos a bay haci lo miho. Di Rhythmic Gymnastics. Si tin otro clubnan di gymnastics tambe pero nos ta e unico di Rhythmic Gymnastics. Di Rhythmic Gymnastics. Nos tin nos siguiente competencia lo ta bay ra Aruba Internacional. Nos spera tur e pueblo di Aruba apoya nos muchanan. Nos tin un trayecto Pa cana pa esaki e lo bira na november. Nos tin varios paisnan cu a confirma cu e competencia cu nos a participa awor aki. Ta hende di Bolivia ta bay bin, Ecuador, Colombia, Belgica, USA tambe lo ta bay tin, nan ta bay bin Aruba pa participa den nos competencia. Aruba Internacional 2022. Nos muchanan ta entre shete cu diashete. Esaki kinan nan ta man Sophie, e ta esun mas chikito cu a representa Libel tres y Dianta cu esaki tabata su ultimo competencia cu a representa Aruba pasobra e ta bay studia na Hulanda, e tin 17 aña. Cual a representa Aruba den varios competencia internacional caba. Nos ta bezig awor ki ta dialogando pa trece un coach di afo. E ta un persona hopi bon prepara den area di ritmica. Mirando cu nos club tin dos categoria, nos tin artistica y nos tin ritmica. Dus di locual cu nos ta papiando awe ta solamente ritmica. Y e persona cu nos ta purba di trece pa bin yuda nos kinan na Aruba ta un persona cu tin un nivel hopi halto den e mundo di ritmica pa asina apoya Adriana cual cu ta e head coach awoki di ritmica di Perla pa apoyele pa asina nos por sigui bay den competencianan internacional. Sí, mi ta kere locual cu ta trayecto olimpico e ta un trayecto, sorry, e ciclo olimpico ta un ciclo No ta fácil. Bo ta bo tin ku kuminsá na promé, bo tin ku haya masa. Dus bo mester di hopi mucha pa bo narrow it down pa bo yega na un selectie team. Una bes bo tin esei, despues bo ta bai kuminsá na premirá ocho aña padilanti pa wak kon bo ta train pa bo yega. Durante ocho aña bo tin ku bai kompetensianan internashonal, bo tin ku bai kompetensianan di Pan American Games, bo tin ku bai kompetensianan di kualifikashon di mundial pa asina bo wak kon bo trayekto ta bai pa bo por yega na olimpiada. Pero manera boso nan por wak nos tin nos chikitinnan patras di nos, nan tin hopi gana. Nos di Perla Gymnastics nos ta apoyando e deporte di gymnastics kinan na Aruba. Artística y rítmica pa asina un dia nos lo yega Olimpiada.